Madatua Madatua balik mo imbau. Tapi sungguh pun madatua na mo imbau sipatnya bana ates sagalo ang kunya mama. Pendek takahimbo nambo cakko lah. Banyak lah di ambo kini. Didulang sadulang lai panulang amehran di bangku diulang sakali lai paulang kato nama cakko. Alah kato nama cakko. Ko tantang nak menampuh jalan lurih nak menyabui kato bana. Ko ibarat jalan laba luang labuh tampil labu bahkan nak janjang tampil naya. Tantu tak labuh kaluang nak kebo tampuh janjang takkan nak kebo tingki. Arti bana tentang itu Allah boleh mau baca penjangan. Tapi menurut pasan biasa mak. Nun bahuco, nun pakai, nun baharah, nun pegang, nun batiru, batila dan sajak dulu sampai kini dek itu kan lagi bapakai juga. Biriak-biriak tabang kasama tibo disamak makan-makan lalu marau karumpun padi. Dari nyinyak turun ke mama, dari mama turun ke manakan tinggal dek itu manapei. Marupu de ambo tentang itu. Tak kalau etong kadisabui sabalong rundiang kadibacu. Di hadapan mama dengan nyinyak dimungkus sidang yang jilih. Ate bana delayan daknya kan iyo tabawakan tarati yang menjilih bapi iya balilo bokulena. Namukan tarati yang menjilih bapi iya balilo bokulena. Diujangkan lutut nan duo ditakwekan kapalo na satu disusun jari na 10 diangkit tangan talewa sambah menyambah dinamukan. Baru poin dia embo tentang itu. Kok tentang tarati menjilih kalai sama-sama kita bawaan. Kok tentang sambah jernyan tangan. Dianjong tinggi diambagadang dipuwe dalam rangkai nati disimpan dalam ke pinggang. Siang diambiak ke petungke, malam diambiak ke pakalang. Sekedar etong sajo na kita sabut, sekedar rundiang sajo na kita baca. Iko no meminta rila jemaah tentang sambah jernyan tangan. Terati samo dibawakan sesuai kita beliak batimba pinta buliah kerendak berlaku. Sekian bana remboman. Lah sampai ke pemuda. Jika menengah kato ke pemuda tadi ialah kato sabananya. Lah lurih jalan nabat tampuh lapa kaji dia bulang sajak dulu sampai kini kan iyo betunat. Baru po dek ke pemuda. Tak kalau etong karisabui sabalung rundiang kadibaco. Di hadapan mama dengan nyenyak di muka sidang na menjilih. Ate bana lai yang hendaknya kan iyo tabawakan tarati menjilih. Bapi ia balilo bakurena. Namukan tarati menjilih bapi ia balilo bakurena. Diujang kalau itu nanduo ditakwekan kapalo na satu disusun jadi na 10 dan ke tangan talewa sambah menyambah dinamukan. Baru po dek kemudo tentang itu. Maka tentang terati menjilih kalai sama-sama kita bawakan. Kok tentang sambah jadi yang tangan. Dianjong tinggi diambagadang dipuwe dalam rangkai nati disimpan dalam mikir pinggang. Siang diambil ke petungke, malam diambil ke pakalang. Sekarang etong sajo na kabasabui karang runjang sajo na kabacu. Iko na meminta rila jemaah. Tentang sambah jadi yang tangan terati sama dibawakan sesuai kita balik batiba kan iyo betu bunyi tadi. Baru puwe diambo ke pemuda. Dek karano belasak ladang balain bijo, balain sawah lah balain banyah, balain kato lah balain buni. Ko burung ju pipi indak seikue padi ko indak setangkai jagung ko indak sabatang. Sabondong kami nak sama lalu sama laki kami ko sokue kato diletakkan di mana. Nak kami gulung banang kapuntaran nak kami pancung pucuk nan Julai sipek menanti kapul mudo caketiko ambo membawa kato jobayo. Lah sampai madatua. Baru po de madatua. Supaya menjawab di nenyannya melo dina selesai nak tibo golek nilata. Kabatari bunyi kato yang pakai kabailo yu perundang untuk mencari golek nusu golek empomo picak na selayang. Menanti ambo sektiko kan iyo betu bunyi tadi. Baru po de ambo mak. Sambah jutitah dari mului karangan nati senobari. Bari balabeh kaditurui ampun jorila pamanuhi. Karena dia ama ada taniak dia nak mencari kato jabayu banana sebuah. Dia ada itu busuruan dia undang itu bamalkan usah lama ragu tentang itu. Dia ambo asalai kandak kebuliah pinta kepalaku insyaallah balapang nak. Kalau begitu dipayukan dulu kapal muda. Orang tua balik ambo imbau.
Tapi sungguh pun orang tua no berimbau sifatnya bana atas sagalo ang punya mama nenduduk salah kemudian tu. Baru punya dia ambo. Alah kedatang perundiang pulau ambo balik dari silang sapangka. Alah buah perundiannya kalau nak salah ambo manangan tagisi yang tentang undiangan telaju. Mah tak kalau etong kari sabui sabalung rundiang kari baju. Ate bana dilainya ndaknya kan iyo tabawakan terati menjadi babi ia balilo bakurena. Ay namukan terati menjadi babi ia balilo bakurena. Diujamkan lutut nanduo ditakuekan kapalo na sabtu disusun jari na 10 daki tangan talewa sambah menyambah dinamukan. Baru puan inyo tentang sambah. Maka banjong tinggi bamba gadang dipuwe dalam rangkainya disimpan dalam mikir pinggang. Siang kadiambiak ke petungkek, malam kadiambiak ke pakalang. Sekadar itong sajo na kanyo sabui sedarun yang sajo na kanyo bacu. Iko na nyo minta ridla jo maaw tentang sambah jo yang tangan. Baru punya diambo. Sekadar kato baru na bajawe rundiang belum kemalikan. Serahe bapinta janji batibukan kabaki inyo. De inyo ala menanti. Diambo itu pulo na bayokan kabaki orang tua. Sabtu kato kamanjawo karun yang kemalikan ketigo kandak kamagiah. Ambo ibahkan kepada orang tua. Bah pulangnya orang tua ambo di sekolah sambil di dalam. Sekian bana dembo. Lah sampai tua. Jika menangah kato datua tadi iolah kato sabananya. Lalu tu mah jalan nombat tampuah lapa kaji dia berulang sajak dulu sampai kini kan ia baitu nak tua. Baru po dia datua tadi ialah kedatang perundiang pulau balik dari silang sapangka. Alah buah perundiannya kalau nak salah hambo manangan dan tagisi tang yang tentang undian telaju. Mah tentang sambah jering yang tangan. Kabanjong tinggi kebamba gadang dipuwe dalam rangkainya simpan dalam mikir pinggang. Siang diambil ke patungke, malam diambil ke pakalang. Sekedar etong sajo na kanyo sabit sedarun yang kasajo na kanyo baco. Kan iyo itu bunyi tadi. Baru po dia datuk sekedar kato baru nambajawe rundiang belum kemalikan. Serai bapinta janji batibukan kabakenyo. De inyo alah menanti. De datua itu perlu nabayukan kabakembo. Satu kato kamanjawe kedua rundiang kemalikan ketigo kandak kamagiah. Baik bahkan kepada ambo. Baap pulangnya ambo datua alah samo di dalam kan iyo itu bunyi tadi. Baru punya dia ambo tua. Ati bana dilainyo kato datua toyo ndaknya bajawe capek rundiang kemalikan laki. Tapi dia terlembak kena banyak. Yo ambo tarik pulau dulu kato yang pakai de loyo perundiang untuk mencari golek pemo picak selayang. Menanti datua seketiku kabar pulau di datua tua. Lah sampai orang tua. Baru po de orang tua kabar tarik bunyi kato yang pakai kabai loyo perundiang untuk mencari golek pemo picak selayang. Menanti ambo seketiku kabar pulau di ambo kan iyo itu bunyi tadi. Baru po de ambo orang tua. Mah dari marabak ke marabau rotan sagu ambiak kacambuit singgah di rumah maraganti batuke batang ketima. Diambo asale kato kabjawe rundiang kemalikan lambek sekete indah bahako lambek jan lamu wana. Lah sampai tua. Baru po dia datua asale kato kabjawe rundiang kemalikan lambek sekete lai kabananti. Ko lambek jan lamu wana kan iyo itu bunyi tadi. Baru po diambo tua. Mah ramo-ramo si kubang janti kati endah pulang bakudo. Ambo raso nak lamo doh datuk menanti antaro mului kepuasonya tua. Lah sampai orang tua. Diambo nomor umi nomor suah kok batuneh beko tunggu di penambangan. Menanti alu kabadaun menunggu lasong kabaure menanti gagak kajadi putiah nang kayo-yo lah orang tua. Lah sampai tua. Diambo celak-celak kagantiasah daga-daga parapean malaki tukang ibu. Mah baruang-baruang di sawah jati batuk dua semingkawan. Ambo raso nak kalamo doh datuk menanti antaro beyo kiri je kanannya. Kalau begitu payun lah orang tua. Tua, kembali perundangan. Tadi kato bajanji kini kato manapei. Aguno bajanji untuk mencari golek dan segolek pemo picak na selayang. Kini lah dapet golek dan segolek pemo picak na selayang. Lah boleh ayah ke pemuluh lah boleh katonyo pakai lah sayo kaji tanah itu. Banyak lagi ni kok tentang kato ka menjawe kedua rum dia mau kembalikan ketigo kandak kamagias kasilang sepangka. Amboi bahkan kepada datua.
Ba pulangnya datua kami di sekolah samo di dalam. Lah sampai orang tua. Baru po de orang tua lah sa ciok lah nabayam lah sa dan tiang lah nabak basi. Tajun kayi lah sama lunak tajun ka batu lah sama kare. Arti bana tentang itulah sa pakai lo orang tua ate sagalonya mama dan duduk selah kemudian tua. Kok tentang kato kamanjawe kedua yang memelikan ketigo kandak kamagia. Baik bahkan kepada ambo ba pulangnya ambo orang tua lah sama di dalam kan iyo baik tu bunyi tadi. Baru po de ambo orang tua. Kok tentang kato kamanjawe ruang yang memelikan adu jua nomor umi nomor suah setia panjang menjalani kedua untung menyudai. Angan-angan membawa sansai membawa badan bilang cameh jo ambo nekanyu tagamang jo ambo neng kejatuhan. Baru po de ambo tentang itu. Ko indak tentang titik nomor tampung asyang ni asyang bapali asyang gua linilalah ibarat balami ketitiran sekutui nilai sagayo ko indak ka baapulo de orang tua tua lah sampai tua baru po de datua tentang kato kamanjawe kedua rund yang mau kembalikan adu jo nomor umi nomor suah cameh jo bunyi nang kanyu tagamang jo nang kajatua mah ko indak tentang titik nomor tampung asyang ni asyang bapali asyang gua linilalah ibarat balami ketitiran sekutuin lai sagayo ke indak kaba pulo diambo kan iyo betunya tadi baru po diambo tua mah iye bangi karang manusuk kasih badoro katapian santano manangi datuk capek mo pujua kota kalau capek mo jaguan ambo raso nak kagawa tupai melempet nak kelupo datuk je bilangan dah pulang je lah yang silang sepangka tu sampai orang tua jika mananga kata orang tua tadi di ambo mah anak siamang dia teh kawe ari sanjo pari la kosong turun ke bawah memakan padi. Ibarat tagamang ambo la bajawe ibarat anyu ila basonsong iyalah senang rasu dalam hati. Kalau begitu ambo cubu membulang perundian ke orang tua. Kapal muda kembali perundiangan. Dibubui setawa tapi ayu rek menyulai katapian disabui bawa baakie bamulai bakusudan. Tempo di awal tadi rundiang kapal mudo ambo seraikan untuk mencari golek segolek empemo picak selayang. Baru poe di ambo kini, diulah mencari golek segolek empemo picak selayang. Lah talalai kumbang de bungo diulah sirayu si bungo kambang kapasi babungo karang. Sehingga lah hangwih kacang sekuali diulah rintang dia mengacau. Baru kini kapal mudo ambo tapi kabapulo di kapal mudo dah. Lah sampai mak. Baru poe di amak. Lah talai kumbang di bungo diulah sirayu si bungo kambang kapasi babungo karang. Sehingga lah hangwih kacang sekuali diulah rintang jo mengacau. Baru kini ambo mak tapei kaba pulo di ambo kan iyo baik tu bunyi tadi. Selorong untung ambo mak. Samisa kambiang jo piketan ibarat mandi dalam cupa. Aye karyang badan tak basah. Malangnya untuk ambo biju badapuih nan tertanam. Walau kariak ka gelombang walau karimbu ka daratan. Asal lebih coba iya mak di puncak alule ketumbuh jual mak kota lambe alun talalai benar le mak mari si kojo baru dua baru tak sampai ke mudo baru pode ke mudo kota lambe alun talalai benar dole diambo ialah senang dalam hati sajuk dalam kira-kira baru pode diambo kini lah bampiang picak-picak lah bagi yang bulik-bulik lah dapet picak nan selayang lah dapet golek nan sugolek lembak non daripada itu mahdi badalia barasakah kato bamisa besentilan laki sepata bebare nasaka untung ambo sejarah lamu ado mengatakan nuntas serak jelorang piawai buatan Sultan Rajo Bujang dalam kualo ia batu kakak deputi Adam Dewi Mama di Sultan Pengaduan nunta kilik ikan dalam air ikan tak kilik jalo tak kambang nunta lingkuang samo de buka rupola tasungkui pulo ambo samo di dalam satu kato kamanjawe kedua rundi ambo kembalikan ketiga kandak kamagiah lah diambo pulo terapi ke bah pulo de kepala mudo dah lah sampai mak baru po de amak lah bampiang picak-picak lah bagi yang bulik-bulik lah dapet picak nan selayang lah dapet golek nan segolek lembak non daripada itu adi badalia barasakah kato bamisa besentilan laki sepatah beberek nasakah untung mamak sejarah lamu adu mengatakan nentas serak jalurang piawai buatan Sultan Rajo Bujang dalam kualo ayo batu kakak deputi Adam Dewi Mamak di Sultan Pengaduan
non takile ikan dalam air ikan takile jalo takambang non telingkuang samo de bungkaru pula tasungkui pulo amak samo de lah. Satu kato kemenjawe kedua yang kemalikan ketiga kandak kemagiah lah dia mak pulo balik terapi ya kaba pulo dia bukan iyo betu punya tadi kok disabui awan nembakinya mak tempo dah awal tadi non jauh tanpa asok ndake tanpa api ndake jolong basu di bau jolong babunyi kan iyo antara kita berdua kinilah mak pulo membulang purun dia ngambo balik aka dicari rotan dapet pasang rara na menanti kabek sabalik badua balian mata-mata go nang kalaima lah sampai ke Pemudo baru po de ke Pemudo ndak bacari bana da tanjong na balik umpamu cantia na beliku asa terabi le ketumbuh biar talatak na jobone walau di lawan basa bayat di puncak gunung hijau de ke Pemudo semarang tapek tarimo suku kan iyo betunya tadi banyak lah diambo kini lasa ciok na bayam sadan tiang na babasi tajun kayi la samuluna tajun kabatu la samo kare aratia banata na itu la sapake lo kami ates sagalunya mama balawi lawi bapadang leba barimbuana tiok kandak tiok bagiah tiok pintak tiok pelakon bagiah kandak kepal mudo tata sambah jon yang tengah la sampai mak jika mananga ketua mak tadi diambu ialah sanang dalam hati sajuk dalam kelikiru raso tagak bapayong awan raso mandi di anak sungai raso baranang di telagu sebab baa ada begitu pihak di badan diri mak kalau nak salah hambo memandang Allah juga basobok berkata orang mandi rubiah di kebun bungu orang panggalak jago lalu orang kayu suku dimakan orang panyantun di alet dagang batali kayi panjang sarati balawi lawih bapadang leba nonilaman rubuang bariri tanpa semiskin basalang tenggang buat dalimu masak rangkah makanan nak dagang lalu yu sari pinta nak kebulia jarang keranda indak kebelaku malah bulia pulo keranda ambo tentang sambah banyak le dembo kini kerate digulung kalame patah terampai karyang terandam basah kue barek berjalan dia gia banti kato dia gia basudah serai undang sementara mak